Y así inició mi vida en esta familia. Miren qué pequeñita estaba. Mi mamá me estaba enseñando a escalar porque como me adoptó cuando tenía 3 semanas, me encontró en un bote de basura. Así que, pues mi mamá gato no me pudo enseñar muchas cosas, pero mi mamá humana, mira qué bien me estaba entrenando. Me enseñaba a subir a un árbol para que yo pudiera jugar más adelante. Claro, siempre me cuidaba. Ay, esta familia me ha dado mucho amor. Espero que muchos gatitos encuentren una familia que los quiera mucho y les dé cariño y respeto.